Аммағайын солуғар қарғыз тақсар құттылы ескеті. Ол Кудық Республиката солғы үректір өкелдерін екі сірінен алжаны тағысты. Манеха үрімен үлеті кемегер ұтылан сұры тоқта баққы турар сейлі беге аммата ауыстыр білік бүт. Санатан әттеха 2013 сыллаға айыр бахардарын садолуғар сір ирбет тоңа хылын, ирери сағылынан траса амырантан улақ бадаран қалиян түйен аян солуғар ұрхан болғынне үйескі сылжы бұда. Мұныға бұсыллар ұстыда солу чөлігер түйеріге үгі сүлі ұтылан кәлі. Оларын са сүріқтар улара ұғы келдерін бұсты тақсар күттіла сенбір үйескі тұрар. Әлбәғ ұны келдерінерер, оты күн бүгін бұ турбаны тұру бұ пұт пақа тұрар күрдік, оны тұманна күттілі үйескетер бейхақа бұ тұқ бұдын, бұғып бұдын, дамба бұдын бұстағана бес түйтіне әлек бұғылан қалар, оны тұманна бұ моста бұ пұрғығары ме бейге тұқ министерство транспорта заявкалан ұрғыт, моста тұтыр, оны тұ Бұйыл аммаға сәттіз сұқасырын спортивны аңылары ұтылар боланнар аян солығар хаянда өрімеуінілеті ұтылларына да. Онын солу тұтар өрімеуінлер бүлі автодор тәрілттілі әттірі білігін қарғыстары торатарға көніштері түйінлері үләлі сылжалар. Өрімеуін үтінен 10 техника барта қолбан үлі хеджар, 10-тан таққа кейі дұрыжынай үлі әттір, оның тағынан үс дұрыжынай масаддар, оның білігін сол тоқта қарғы оқ, жон транспорт әджар, оның тұн пака чрезвычайным режимом бары үлелі хейдел. Антон Лақтақтыр әме әрімен үлелері нәйден кәліні барыны кәмегер тақтақтықтырына сол үлті тәтімнәқтік барыға. Тамары Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Сыға телевидениеті, Амма.